Sopite, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim tahtah khat ana ngai kit tau hitin. Thusim ihin ngai diu chu ahile, isopipau S. Thongminthang Haokip alias Lunghelthang in ahin sut, Lungsetna lhem neigonpeh hi sang mai tange kiti True Love Story of Boigun ahi. Ana ngai pan kit tau hite. Pasal khat hin jal in, melhoi le hoilou chu thuchom ahitan, gollhang ihung hile, nungah hel ding chu mi pauvin ga kisei le, masana taba hijing ahi. Masana taba ahivangin, lungset kiti jong hi atah le alhem um ahijeh a chun, atah kilhen khah hon kipana le thanopna in anei uvin, alhem kilhen khah hon vang lunggel nopna himhim atoh ji pouvin ahi. Lungset hinkho hi ahung kipat tile, kipana le thanopna bou ahijeh in achaina lang ahung hi teng, atamjo a dingin kana le lhisona asosah jin, abang loiyin hinkho ama le aman kisuhmangna in aneilo ji tauve. Thina thei lungset, ngolna thei lungset, kipana thei lungset, lhilunna thei lungset ahijeh in, hetthem ahahsa lheh jengin ahi. Kei jong BA third semester kasim lai ahin, pasal khat hina jal a chun, dongma nei ding katha anomin, hinlah keima tah in dongma kanei masangin kaloite dongma nei ho umchan kahetsoh kei tah jeh a chun, nungah gah hel a, ahung nop lou jongle kigentheipi ding, anop ma ikingai khah jongle, mi kitah ana hilou khah le kigenthei thotho katin, nungah hel ding chu kathanop lheh vang a chun, kisonlelna in kadimlha jing jin ahi. Nikhat hi college a che dingin kaloipa Andy chu kagah koupa in ahile anu in, Boi, akithou nai hih e, nangma hung lut inlang, gakitho doh o, atin, kei jong insunga kalut in, kagathou khangin, an jong neman louva chun college kahin jon lhun tai. College kalhun hun ahin, classroom a kagah lut hun le, numei khat toh kakiphotto in, amanu jong jahcha kisa val hintin, ajamang pai leijin, aloinu koma chun kin jong ngaidam, naloinu jong naseipeh o katin, katouna lhun ding a chun katou lhun in, class kipat phat, ahung lhin phat na chun, kotbul a kakiphottopi teni jong chu ahung lut lhun in, touna dang a-ong aum tapon, kei toh kaloipa touna masang bench khat bou ong ahitah jeh a chun, jahcha sasa in hilai a chun ahung tou lhun tai. Class ahung kipan tan, kin jong kamasanga tou teni koma chun, koi pen joh chu nei lhun ham, kakiphottopi chu nei ngaidam lhun o, kino tah a kahung jeh ahi, kagah tile, khatnu chu ahung kihei jin, kei kahi e, kajachat dan o, atin ahung nui jin ahile vo kaden. Ahoi dandan chu kaumna lamcha jong helouvin kamu den jing e. Kaloipa Andy in, ipi jong chu kigel ahi de o, atin eihin bengchap in ahile, kahung kingkhang in, kin jong Andy jah a chun, Bai, kikhen phat le imasang lhun a tou teni hi kimutopi hite, nanop hinam, katile aman jong kajah a, kimuto chu ipi khoh diham, hel ding vang hinsei hih o, atin kin jong, henge henge, ipi dia numei kihel diham, amaho joh kihelsah ding kati ahi e bai, katile aman jong, kithip mo, mi bangin kahoi e tilou khat, ajat jat nagah sei in, atin, kamasang lhun a tou teni koma chun, kihetto to gomin class kichai phat le hotel a chao ganeo te o, agah tile amanin jong, nachoh lhun ding hinam, ati lhun in kaloipa in jong, kachoh lhun lou ding le kan kou lhun ding ham, agah ti kit in, akihechen jong hinailouva, agah hou dan chu kagel le, gum kasa val in khat teni koma chun kin jong, hung teitei lhun ta o, kagah ti kit in, hiti chun class akijao vang a chun, ipi kisei ham jong khatcha kahepha tapoi. Class kichai chai in kaloipa Andy toh numei teni nung chu kajui lhun in, hotel a chao ne dingin kasei kit lhun in, chao kijohna hotel khat a kalut tauve. Chao plate li kasemsah uvin kane uvin, kakihoulim lim ule, kamin ho jong kahung kiheto tauvin, numei teni khat chu amin Nengcha ahin, khat chu Kimboi ahi. Kaloipa Andy chu mi totse, jokal tah khat ahijeh a chun totna asemsem jingin, kanuinui jing tauve. Hiti chun kahung kineldoh tauvin, ajing a pat college a kivop jing dingin kahung kihou uvin, kahung kikhen tauvin. Nengcha le Kimboi jong inlang jon dingin auto khat na atoudoh lhon in kei le kaloipa jong auto khat na katoudoh lhon tai. Janin, suna kom chen ho chu kagel in kachang in kathim nui nui jing in ahi. Kimboi hi hel jing ding ahi deh o tin kagel in hinlah, lungset lamlhong kilho khel kha le loite ho bangin ajo le ihinkho set lou khante kati kit jin. Dongma kanei nom lheh vang a chun numei khat ga lungset a, lungset thu gasei ding jong chu tijatna le kisonlelna in kadim in, ipi hile kikivop pipi intin, ahina ho kihechen masa hen katin, serious tah in kagel sao tapon ahi. Ajing nikho apat in college a kahung kivop panpan tauvin, kaloipa Andy totset jeh a chun amanin jong keini toh kivop chu nom asa lheh jing lhon e. Abang kum le college kikhen phat le auto a tou louvin, auto bhara ding seh a chun nehthei kane khom jiuvin, kenglam in kahung soh jiuvin ahi. College a loite adang dang ho chun keiho kivop thei dan chu loi le pai a kivop maimai hitalouva, akingai dan a eigel u ahitai. Keiho vang hiche lampang chu agel kaum pouvin ahi. Kakivop uva, kaneh khom uva, kadon khom u chu nom kasa thei lheh jing uvin ahi. Kimboi melhoina le somai ngui hui hiu chun kamit ala lheh jing jin, hinlah kasei tah ma bangin koima hel ding ngap lou khat kahi jeh a chun kagel sao thei ji pon. Amelhoina vang chu kia lou dingin pamai kasa lheh jing jin, mi phung chang dingin vang kaphal thei ji poi. Kei lunggel a chu numei ihel penpen chu anopna teitei dinga jol a, anop phat le kitah tah a kingaipi ding, ihinkho a chenkhompi ding ti ahi. Hiche jeh a chun numei hoi kasah man in jong kamoh hel nom pon, aum phat jeh in jong kamoh hel nom pon. Kalungsetna dihtah kachan thei ding mi bou chu hel ding kanom in ahi. Hijeh chun Kimboi jong chu amelhoina in kamit ala lheh jing vangin hel ding chu kamoh gel thei naipoi. Phat le nikho jong ahung chal jing tan, kakivop nau jong ahung sot thim tan, itobang mi kahiu jong kakihechen gam tauve. Nilhah khat hi Kimboi in eihin text in hiti hin kakihou lhon e. Kimboi in jong, "Hey bro, an naneh hitam?" ahin tin, keiman jong, "Henge kane tai, nang lah?" kagah ti le Kimboi in jong, "Kaneh tah chu, jing le na note khat kakipoh ding ahi, note kanei lou tam val," ahin tin, keiman jong, "O, khoh lou chu la," kagah ti le Kimboi in jong, "Okay, thank you, good night," ahin tin, keiman jong, "Welcome, good night," kagah tin ahi. Nidanga in text kha lou ahi jeh a chun, chomcha in text vang a chun lungthim kipana khat kanei in, lekha chomkhat kasem in ka imu tai. Ajing nikho in college a kakimuto kit tauvin, ka notebook chu Kimboi kapeh in, ajing le eihin pohpeh kit teitei dingin kasei tai. Class a kajao uvin kikhen in Kimboi in, "Tuni kin chao cho inge, hung uvo ganeo te," atin ahile kaloipa Andy in, "Amasa a naneh doh lhon man lhon, nasah got lhon hitam, pha chu pha chu," tin agah dai in ahile Kimboi in jong, "Nangpa hi mi suh flop hat hi o, sum kanei pet ahi jeh a kachoh kigot hi bou chu, hitia chu nagel ding le choh da tange," ati phat in kaloipa in, "Mo a gah kitot hi bou chu o, ipi jong chu hibang aneh kal kingah le la choh lou ding nanti kit in," atin, chao hotel khat a kalut tauve. Kaneh chai chai uvin auto khat a kahung tou khom uvin inlang kahin jon tauve. Ajing nikho in college a kache kit uvin Kimboi in ka notebook chu eihin pe in class a kajao uvin kikhen in Ningcha in, "Bank a cheu hite, bol ding kanei e," ati jeh a chun bank a kache pah uvin, sum themkhat ahin lah jeh a chun auto bhara katosah uvin inlang kahin jon kit tauve. Nilhah in Kimboi in eihin text in, "Bro, melhoi, an naneh hitam?" ahin tin, keiman jong, "Henge kane ta e, nang lah?" kagah ti le Kimboi in jong, "Kaneh ta, thu khat kahin doh ding," ahin tin, keiman jong, "Tamtah jong nin doh thei ahi e, hehe," kagah ti le Kimboi in jong, "Kati le bah, jinglang le nadong tange," ahin tin, keiman jong, "Ipi nakiphat lam ham, tua nasei le nathi ding ham?" kagah ti le Kimboi in jong, "Ahipoi, jing le kasei ding ahi, lekha kisim in," ahin tin, keiman jong, "Ole, sim nop mo," kagah tin, hiti chun kin jong lekha sim ding katin, ka political science notebook chu kagah ladoh in, sim dinga kagah phohdoh le alaitah a chun lekha kilhep khat kamu in kin jong, "Hoilang ipi lekha hija?" katin kahong in ahile, thucheng lenthim a kisun, "I love you" kiti chu kamu in, "Koi jong hija hilai tah?" katin, kavet suhsuh le Anoi langa thucheng neocha a, "It's me, Kimboi," kiti chu kaga mun, hinlah Kimboi in hitia ahin jih ding le kei eilungset ding chu katahsan thei poi. Mi khat touvin eidai hinte katin, ima gel thupina neilouvin lekha chu kameh chomin dustbin a kakoi tai. Jingkho ahung vah in kei jong kajalna khun chunga kon kahung thoudoh in, mai kapeh in lekha kasimin ahi. College che phat lhing kit ding ahi phat in an kaneh in, kaloipa Andy chu kakou pah in college kajon kit lhon tai. College gate phah masang dukan khat a Kimboi le Nengcha ana um lhon in, kei tenin jong kaga kou lhon in college a kalut tauve. Kimboi hin dan chu jat chom jep dan in ahung kilang tan. Seithei behseh lou cha khat a eijachat dan in kahe in, hijongle ima gel thupi louvin, nidang a kakivoppi bangbang uvin kakivop uvin, kakihoulim lim uve. Kimboi hin dan chu kikhelna khat aum jeh a chun, kaloipa Andy in, "Kimboi, tuni chu ipi ti nahi hija, nakam tamtam toh. Tuni chu jachat thimthim tobang a khun na um e. Nang hi o, johsah hih tah," aga ti le Kimboi in jong kihetmosa tah a chun, "Ipi em, kajachat talou jen e, Andy, nang hi," atin. College kikhen in ka in cheh u kahin kijot kit tauve. Nilhah in lekha kasim ngap lou jeh a chun, lupna chung a chun kakijam in YouTube a video khat kaven ahile, message ahung hung jing in kin jong, koi koi jong hija bol ding helou hiu ham katin, message ho kaga ven ahile Kimboi in eihin text kit in, "Tuni ka um chan chu ipi ti ham, Andy in aha sei kei in," ahin tin keiman jong, "Kahepoi, koi ban a jachat ham?" kaga ti le Kimboi in jong, "Nang kajachat," ahin tin ahung nui in ahi. Hichun keiman jong, "Ipi dia kei nei jachat?" kati le Kimboi in jong, "Mo a," ahin tin. "Thu khat doh ding kati chu kahin doh ding ta," ahin tin keiman jong, "Um," kaga ti le Kimboi in jong, "Dongma nanei tam?" ahin tin keiman jong, "No, dongma nei ding kati ja bouve," kaga ti le Kimboi in jong, "Najou sei hih ta, nanei hi chu," atin ahung nui jin ahi. Hichun keiman jong, "Koi naseipeh ham? Kei dongma nei le neilou chu," kati le Kimboi in jong, "Koima, political science notebook kah a kalekha koi chu namu ta a," ahin tin keiman jong, "Kamu e, ahivangin katahsan hih e nang koi dingin," kati le Kimboi in jong, "Kei koi hi chu la, kamin jong chu namu lou ham, phatah in hung kigel o," ahin tin keiman jong, "Kigel gel ngai ding ham, nangin lungset neihin chan ding vang kagingcha poi," kati le Kimboi in jong, "Kon ba itobang a tahsan ding ham, kahin lungset, kahin ngai jeh a kasei ahi e," ahin ti kit in keiman jong, "Nakisih ding ahi, tun nei lungset in lang, nei ngai jong le chun phat khat le nakisih ding ahi, amonga kei jong dongma nei ding hi kati ajeh e, ajo khat le mitlhi lonna, hinkho gentheina le setna hung hi khante," kati le Kimboi in jong, "Lungset tah in nei noppeh o, numei kahi vanga lungset thu kahin sei masat ahin, kalungsetna aphotchen ahi e, namitlhi jong lonsah ponge," ahin tin keiman jong, "Okay, I love you too," katin ahile Kimboi in jong, "Thanks, Boigin." Hiti chun kakitext jom peh lhon in, jan jong ahung sot thim phat in kana imu lhu tai. Ajing nikho in college a kakivop kit uvin, tua vang kei le Kimboi chu loi le pai bou hitalouva lungset hinkho mangkhom chu kahi lhon tai. Kei vang chun serious tah in jong kagel nai pon, hinlah Kimboi vang kamit vet ding a chun a serious lheh jing in lungset aum cheh cheh jing e. Kakingai lhon chu Andy le Ningcha jong kahetsah lhon pon, guhthim in kakingai lhon in ahi, hinlah thil ima akisel guh um theilou bangin keini guhthim a kakingai lhon chu lhathum jouvin kaloi tenin jong ahin he lhon tan. Phatah a kingai dingin eitilkhou jing lhon in, kakivop khom u jongle chance eipe ji lhon in ahi. Phat le nikho achal jing bangin mihem lunggel jong akikhel in, Kimboi kalungsetna jong asang cheh cheh jing tai. Nikhat jing jong amel mu louvin kaum thei tapoi. Hitobanga mi khat lungset kiti hi kana nei khah lou le kana het khah lou ahi jeh a chun, kei le kei jong lamdang kakisa e. Jan le Kimboi toh phone beh a kakihou lou le ka imu thei tapon. Kangaina asangin kalungsetna jong atepi ding umlouvin, asangin athuh e. Kajan mang le sun mangin kamu jingin, pah hoi tamtah um jongle lungtup molsopi dingin lungin kigel lhahna kanei tai. Nikhat hi Ngaloi waterfall langa Andy toh Ningcha toh kei le Kimboi kagavah uvin ahi. Hiche nikho ahin kin jong Kimboi koma kalungsetna thimthu lel ding kanop jeh a chun kaloipa Andy koma, Bai, nang le Ningcha hilai a ana um lhon o, kei teni langa khun kache lhon inge, katin Kimboi toh mun khat a katou lhon in kin jong Kimboi jah a, Lungsetna dihtah neichan mong hinam ven, kin vang kahaina hu jong nang a dingin ka-it tapoi. Hibang loma kahin lungsetna kahin ngai dingin jong kana gel poi. Kalungset masat pen le hinkho a dia kalungset nang nahi. Hinkho a dia neilungset mong hinam, kati le Kimboi in jong kajah a, U Boigun, neisong lel hih o, kin jong kan lungset mong mong e, lungneo hih in, nagenthei sah pong e, atin hitichun lungset thimthu kasut khom lhon in, kaloi tenin einga le lhon phat in eihin kou lhon in inlang kache tauve. Phat le nikho ho jong ahung chal jing in kei dingin Kimboi kangaina ho jong asang cheh cheh jing tai. BA kahin chai tauvin kei jong insung hahsat jeh in aban kasim jou tapon. Kimboi vang master bol dingin Manipur University a akai jin, phai sunga plane tehna apansa pan tan ahi. Niseh le amel kamu jing a, kikivop jing a bonjan le khatvei beh phone a ikihou lou le kium thei lou chu tua ama phai a master asim ding kin inlanga kaum a kimuto louva kaum lhon ding chu kagel le hahsa kasa lheh jing e, hijongle alou thei lou thil ahitah jeh a chun phone beh a kihou mat jing dingin kakivailhah lhon e. Mun chom cheh a kaumna lhon hapta khat hapta ni sung chu nilhah seh le video call in kakihou ji lhon in, WhatsApp ma jong kakitext ji lhon e. Lha thum lha li vel ahung che jou ahin video call kabol jongle ala ji tapon. Ka call atamjo pick up louvin ahung um tan. Alekha simna a boi dan in ahung kisei jing tan ahi. Kin jong lekha sim ahile tin lunghan jong bol louvin katilkhou jingin ahi. Nikhat hi kei jong kaloipa Andy toh phai a exam bol dingin kache lhon in Kimboi toh kimuto ding kanop jeh a chun exam bol masangin Manipur University langa kache lhon in Kimboi kangah lhon tai. Ka phone call a pick up lou jeh a chun keini jong gate mai lah a kading lhon in campus a alut ding jouse chu kaveve jing lhon in ahile Kimboi toh pasal khat jong gate na ahung lut got lhon chu kaga mu in, kin jong Kimboi chu kaga kouvin ahile ahung kihei jin, eihin ve in gate sunga chun alut pai pai tai. Kei jong jachat nan kadim in, vetna ding jong helouvin kaloipa toh exam bol dingin kache lhon tai. Exam hall a katou vangin Kimboi bou kagel jingin, jih ding khatcha jong kahe tapoi. Iti dan a hiti jing thei ham, kamcheng khat beh in jong eihoupi le lungdam um nante kati le kaloipa in namai khah chu, kin genthei kathoh ho jouse chu nang chunga jong hung lhung ahitai. Navangset le hung khoh cheh cheh ding hinalai ahi, eitipeh bep siuvin ahi. Kagentheina ahung kipan pan ahi vang a chun kathoh jou tapoi. Nilhah in kalhun in ka call kit in ahile a pick up tapoi. Kin jong message kathot in, nao, neihoupi nom lou hitam kaga ti le eihin reply in, kaboi hi chu o, lekha kasim e, ati kit in kin jong, nao, kan ngai e tia kaga thot kit le reply ahung tapoi. Ol ol a eihin dalbol thim ahitah jeh a chun eihoupi nom ji tapon ahi. Hitia houpi theilou hela um phat na chun kin jong guhthim thim in apul kahin dou pan tan, ipi hile Christmas manga ahung phat le a in uva kakiche tante katin call jong kabol tapon, message jong ka text tapoi. Lungset hinkho man dan hi man ding dan hethem thei louvin, changin hinkho lungleng tah in kahin mang pan tai. Hiti tobang hi kachunga ahung lhun ding kana tijat jeh a, nungah kiti mong mong hel ngam lou hela hinkho kana man ahin, tun vang puldouna le lhilonna chu kachungin ahung lhung tan, gel dan ahah in, thoh dan jong ahah e. Khen jing ding tia kagel ji kom jongle amilna ding lou le ai aum lou jeh a chun kamil jou pon. Khen lou ding kati jongle eidalbol ahitah jeh a chun kinepna ding aum tapoi. Leiset a hitobang lunggel gentheina hi tuni chan in jong katoh kha hih laije. Kholsin leng kanom jing e, ahahsai tilou sei ding dang kahe ji poi. Kimboi ho jong Christmas chuti anei tauvin ahung doh in, in a aum e ti thu kajah phat in nikhat hi Andy toh Kimboi te in a kholai lengin kache lhun in ahile, phone a mi toh ana kihou uvin, keini eimu lhun phat a chun ana tou lhun o atin, phone a mi toh kihou dingin a room sunga chun alut in, kei le kaloipa chu anu toh kakihou limlim uvin, sottah kanga nung uva jong a room a kon ahung potdoh talou phat a chun kei le Andy jong inlang kahung kile lhon tai. Lungset helou pan lungset kahin hetna, mi ngaitheilou pa in mi kahin ngai a, lunghel hekhalou pa in lunghel kahin het chu, midangin atohkhah sanga hahsa jo a katohkhah bangin, an neh ji tui dan ji jong kahepon, sun sa mang, jan sa mang jal theilouvin hinkho kahin mang jing tai. Kakoma Kimboi in lungset thimthu ahin lelna message ho chu kaphone in kaveve jin, college a numa kalenkhom lai lhon ho chu kagelin tua, hitia eidalbol dingin vang katahsan thei jipon ahi. Ipi hile, chomkhat kive kit henlang ipi lunggel anei mongmong ham ti kihechen le tin kagelin hitichun kaum kit tai. Nikhat hi ningcha ka in uva ahungin kin jong Kimboi toh kakikah lhon ho aboi dan ho kaseiyin hitichun kakihou lhon e. Keiman jong aphai e ningcha nahung chu, tulai hi kagenthei dan katile ningcha in jong, ipi ti ham Gun, hibang nomsa a nisih le ina mo um nilhum jia ipi genthei nasei hi e ahin tin keiman jong helou chu. Kimboi in la eihoupi talou, kabolkhel la umlou hel a, tua hibanga eidalbol jingpi hi keia dingin anopna aumpoi katile ningcha in jong kahetlou chula iti bah hi ham. Kei jong eihoupi man hi e, aloi khat kihi a, phailanga ahung uma patna alunggel ahung jat chom jep hi chu ahin tin keiman jong, dongma dang anei hidem katile ningcha in jong kahepoi ahin tin keiman jong ahipoi ningcha. Kei la eihoupi nom tapon tin, nangin hin khol chin o, ipi lunggel anei ham katile ningcha in jong, ole ole, hitichun thu dangdang jong kakihou limlim uvin, ama jong inlanga akile kit tai. Hapta khat jouva hin nikhat bazar a kachein dukan khat a von kana choh le, Kimboi le pasal khat ahung lut in, Kimboi in kei chu eimu phat in akihei mangin, vet jong eivet tapoi. Pasal ahin kilhonpi pa chu kaven ahile, Manipur University a kaloipa toh kache nilhun a Kimboi toh hung kilhon pa mama chu ana hi kit e. Hiche phat chun kin jong dongma dang anei jeh a eidalbol ahi dingin kagingmo tan. Inlanga kile dingin kahungin ningcha te in a kahung kholai leng pa in ahi. Ningcha koma kin jong thil umdan ho kamit tah a, kamu ho chu kasei tan ahile aman jong, pasal pa chu Kimboi dongma pa ahi dan aseiyin, chule kei hi mo a college kai, anopna thei ding maimai a eikingaipi ahi dan ahin sei chu, kapona lheh jingin, lungset mitlhi in eichup den tai. Kajan mang le sun mang dia jong kadeilou, hitobang thu kajah a chu, thi ding ma chu kei dingin nom jonte. Ningcha in eilhamon in, Gun, ipi nalung neo ham, ama sanga hoijo, phajo, chingjo le mi kitah ding hijat lah a pasal pipi hibang chu kikingaise diham atin kin jong, ahipoi ningcha, kin lungset dihtah kachan hilou ham, aman lungset lhem a eikinepsah hi kathoh jou poi. Hiti ding lam ana hileng o katin chomkhat katouvin, ningcha koma chun ipi hile ina che tange katin inlang kahin jon tai. Kimboi in dongma dang anei ahi dan kichen tah a kahet phat na chun, an jong ne nom louvin, kajalna khun chunga chun lunlhi in kalunglung jing tai. Thil dang himhim kalungin agel thei tapon Kimboi toh kalenkhom lai nilhun kalungin akilang jingin, jan sot nungin jong samang kajal thei deh poi. Kamcheng khat beh in khenna thu hin sei henlang, eivailhah le athoh jong nopdom nante. Ima jong seilouva, kei jong eihoupi talou jeh a chun kin jong jan sot nungin ningcha in eina pehpeh dingin last letter, maiya mitlhi vachut chut puma chun kahin sun pan tai. Hiche hi ahi. Hinkho a dinga kalungset jing Kimboi. Kimaito a nakoma kamcheng khat beh a jong vailhahna thu sei dinga jong neiphal talou jeh a chun hiche lekha peh neocha hi keima khelin kahin sol e. Lungset tah in neina simpeh teitei o. Kamitlhi kakithih in aban kasun kit tai. Lungsetna jong nangin neihildoh a, puldou lhisona jong nanga kona kakisan jing ding hitam. Hiti din vang kahin gel thei poi. Nagentheisah ponge tia nakamcheng hoiya bah vaitham a, tua hibanga nangai puldouna a genthei neithohsah ham. Kamitlhi ahapot val jeh a chun kakithih kit in aban kasun kit tai. Ven Kimboi, Tun vang genthei kin, na ngai lheh ing kating damsung hinkho a pah bang. Pah khom dingin gel jing jongleng, lungset dang nanei a ngaidang anglai a mong den jing nahi tah jeh in bolthei ima kanei tapoi. Hinglai na puldou ding kahi maitai, na masang hinkho ding sautah ve a lungset deilhen chom nanei tah jeh in, nanga dinga lhinglel chu kahi maitai, na phungchanna a hamjang phan lang. Kei nei bolna bangin midang vang hin bol da tan. Chungtoni ahung so laisen nang ngaimil ni um ponte, kei dingin vang kinepna jouse athon tai, Venkimboi. Lungsetna lhem neina gonpeh hi sang mai tange, damsel tan. Keima, nahin lungset jing Boigun. Mitlhi lungpum a hiche last letter kahin jih chai a chun phatah in kalhep in, kalukhap noiya kakoi in, ka imut theilou jeh a chun kahah khovah den tai. Ajing nikho in Ningcha koma kache in aman Kimboi ana peh dingin kagasei in kagape tai. Ajing in letter chu apeh le apeh lou chu kalung atheh jeh a chun Ningcha koma kagache kit in ahile aman jong apeh ahi dan le asimkhom lhun dan ahi dan asei in, Ningcha koma kipa thu le Kimboi kamil jou lou dan ho kasei in, sottah kakihoulim lhun in inlang kahung kit tai. Phat le nikho ho jong ahung chal jing in, kum le lha jong ahung kihei jin. Puldouva hinkho kahin manna jong ahung dai lha jep tai, hinlah kalung a Kimboi kamil jou lou jeh a chun dongma dang jong kanei nom tapon, nungah jong kahel nom tapoi. Kimboi toh kakikhen nung lhun kum 3 jouva kalunggel chu ahile, anumei in bon lungset thu hinsei masa a bon, khonunga hichan genthei akithoh le pasal in lungset thu kisei masa le khonung le ipi hung soh kit ding ham katin, kaloi hon nungah hel a ji neidoh dinga eijol vang uvin kanom ji pon, tuni chan in avel in nungah jong kahel tapoi. Ihel penpen chu anopnop le kichenpi pai jing ding, ahiloule lungset hinkho hapta khat man ding jong kanom tapoi, kati jin, hiti hin lunga mang theilou Kimboi in lungsetna lhem eigonpeh hi ka inchenpi tai. Thusim akichai tai. Hiche thusim hi akihap be jong chu um nante, hijongle alhangpi a kaloipa Boigun in lungset umtah a ahinkho thusim kakoma asei banga kahin sut ahi. Thusim ana ngaichai jouse chunga kipa thu sangtah kahin sei e.